Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün evimizde deprem oldu, herkese tabii ki de. Parka geldik eğlenmeye. İşte ben evde çığlık attım. Deprem oluyor ya, çok hızlı sallanıyordu ilk başta. Sonra da çığlık attım çünkü eşyalar yerinde hareket ediyordu. Çok korktum, böyle herkes şu an burada deprem oldu çünkü onlarda. Arkadaşımda da deprem olmuş, herkese deprem oldu. Sizde de arabalar da orada. Herkes geldi. Çıktım ya. Şöyle, bugün sizlerle oyun oynayacağız. Eğlenmeye. Bak, herkes çıkmış. Neyse, hemen kaydırakta başlayalım. En